Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nmr-aq nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 5, yawnyir 33 nae 37 keuvni, Yeqsur aer-eu, Zanrpiq haw, yawqha nae ngaeqtaq-euq jeq-anr maqmr byanni taqbyaer. Zanrpiq haw, yawqha nae ngaeqtaq-euq jeq-anr Miqyaer-euq maeqshi mrbyan sharbyan yawq laer, aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr aernaeq taq-euq gar nawmaf yagaq haw-euq taef-a. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aermawf-eu ma. Mq-anr maqaer, mirtsaq-anr maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqaer, tsawrkaq taq haw, zanrpiq haw nae taqngaeq taqmr. Aqjeq mirnae aernar, mq-aq Miqyaer-euq nuirmanq mae. Mirtsaq-aq Miqyaer-euq aqkuir nawqdaq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-aq, Sanqpaq yawhuiq ghaq-euq meuq-eu meuqma mae. Yawqha-euq uqduq-anr tsawrkaq taq haw, zanrpiq haw nae taqngaeq. Aqjeq mirnae aernar, tsaerkanr tiqkanr pyurlar navlarni nawr maqdzanr pyeuf nya-a. Nawq-eu dawq-aq, ngeur nar-aq ngeur ma, maqngeur nar-aq maqngeur laer aer-eu mawf-eu taefmae. Khoertaf-aer ardzaeq deuq-aq, maqmuiq-eu garnae dovlar-euq dawq taefmae. Heu-aq jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-euq-awr. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur Kiristu-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, Yeqsur ghawrmawr-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda gudawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga toq laer ngeur nar, lawq aqdui ha tiqkhof lafkhoer tserjaw aqyawf jawr-eu jawrnan dzeur khof nan, aqdui ha ircuf nan laer jir ni-euq kur le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, khoernae ba aqdui lawr ircuf nymq-mr lof-aer irkanr keuvni laer tawv keuvle tawv keuvle-aer laer har zmq mawf-eu maqzmq nya soeq khoer-aq, lawr ircuf aqyawf nan yawq jir ni maqya nyoeq-a. Aernae-euq tiqnan, tiqnan kaq tiq aer jeq laer-eu tiqpov laf laer, nyiq nan kaq tiqpov laf laer teulof ya jeq taef nga. Aernae-euq aqdui ha jawrnan dzeur khof nan keuvlar nar, sanqbof sawrnymr bitaeq mirnae zaqdeuq aer le de, lawr hawqpar jawr-eu zaqdeuq lawr laq, guqdawq narhaq maqnae jawr-eu zaqdeuq aqjeq janr nga. Jawrnan dzeur khof nan keuvlar nar, arbof jawrnymr jir bitaeq mirnae aqyawf ha-anr aqjeq janr nga, maeqtsoeq laeqciq paq-aer ghae-eu jeq lawr, dawqtawvluf yur nae irbaw ircuf lawrgawv jav gar le haw, aqyawfmaf-anr ircuf bi bif ler la. Teumirnae-euq haeq-eu gar, oergar ghoedar-awr nae-euq marmoq bawdzer-euq lawr aqkaq guqdawq yaqlanr deuq-aq lawr laq, aqdui kavtavle yaqlanr deuq-aq, jawrnan dzeur khof nan-anr ircuf bif nan laer nyanr taq-euq jeq ghae le. Aqjeq janr mirnae nga, guqdawq yaqguq narhaq yaqguq deuq aqyawfmaf khoernae nan keuvlar nar, ircuf lawrgawv jav gar le-awr, aqyawfmaf ircuf bif ler maeqtsoeq laeqciq ler-eu mirnae, nymq-mr lof-aer teunav nar ircuf teunav nar byaeq byaeq jir ni maqyur dov nya-euq siq mirnae, aqyawfmaf teulof yaghae ler-euq ni, teumirnae ircuf bif nan laer kur-eu jeq pyeuf ma. Lawr, aernar iqnan aqdui ha yagui-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq nga toq laer ngeur nar, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 5, yawnyir lawr 33 nae-euq 37 keuvni-euq keuv ghae-euq ma. Aqgar jeq garkawv nya laer ngeur nar, aqdui ha lawr laq haeq gar aertaq-euq nmr lawr, zanrpiq haw laer-euq aer-eu nya. Aqdui-aq tsawrkaq geuf-eu jeq ma lawr laq, dawqpyaer pyaer-eu yawqha nae mr-euq teu ngeur le tsaq le laer nar, haeq khoerghaq mawr maeq, heughaq mawr maeq, heughaq tsawrkaq bi gaq, tsawrkaq bi geuf, heughaq tsawrkaq bi geuf laer bi geuf-eu jeq-anr aermawf-eu jeq pyeuf le lawr laq. Jeq janr mirnae nga, aqcawq aqdui-anr bi janlar paq-aer, aqcawq aqdui-anr bi noeq muiqlar paq-aer, yawqha-euq tsaq nar jir ni tsaq-eu lof-aer, maqtsaq nar jir maqtsaq-eu, aqcawq bisiq nya paq-aer laer, aqdui ha haeq khoerghaq mawr maeq, heughaq mawr maeq laer, khoerghaq nae bi ngaeqcaw, heughaq nae bi ngaeqcaw laer mr-eu shar-eu jeq-anr aermawf-eu jeq pyeuf le. Lawr, aqdui ha jir ni-euq lawr laq tsawrkaq, aqjeq janr ghawq ni tsawrkaq, aqjeq janr ghawq tsawrkaq laer yawq-anr ngaeq mae lawr laq. Yeqsur Kiristu aqyawf ha aermawf-eu-aq aqjeq nga laer ngeur nar, tsawrkaq maqmawf. Aqdir dirma aqdui ha tsaq le, yawtsaq yawdawr le laer ngeur nar, tsawrkaq maqmawf-eu garkawv lawr laq. aqyawf-aq maeqnaeq sawrnaeq mawf-eu jeq pyeuf le. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawf jir ni tsawrkaq maqmawf, aqyawf yawqjawr navluf aer ma. Tsawrhaq-euq tsawrkaq ngar maqmawf. Ngaq Da-euq tsawrkaq ngar javluf shaw le. Aernae-euq ngaq nae mr-euq mrmyawf teugar teu jir ni tsawrkaq le laer aertaq. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawf-aq Da-aq yawtsaq yawdawr le. Aqyawf nae mr-eu mrmyawf teugar teu aqyawf yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq jeq, yawshawr jeq taef-aer aqyawf-aq mr-euq mirnae, aqcawq aqyawf arnavni ja doer lar mawf-awr taq aqyawf maqguv. Aqcawq aqyawf arnavni-euq janr doer lar mawf-awr taq aqyawf maqzanr. Aqjeq janr mirnae nga, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, aqyawf-euq mrmyawf teugar teu-aq yawtsaq yawdawr ma laer aqyawf dawr. Aqjeq nae-euq aqyawf daefmawr-euq ngaq laer ngeur nar, aqyawf zir aqyawf damqnaeq-aer nae, lawrlaf aqyawf zir aqyawf damqnaeq-aer nae, aqyawf ha yawtsaq yawdawr le laer, yawmuiq le yawshawr le laer aqyawf ha damqnaeq-eu jeq pyeuf le. Arlawq teumirnae, Yeqsur Kariqsuq aermawf-aq, aqdui ha mq jir ni-euq lawr daeqcaev-aer nae-euq tsawrkaq taqbi taqgeuf laer, mirtsaq tanqkhawr jir ni tsawrkaq taqbi geuf laer, Yeqlursaqlaeq jir ni tsawrkaq taqbi geuf laer, lawrlaf aernae aqdui ha-euq gar uqduq jir ni tsawrkaq taqbi geuf laer aertaq-euq aqjeq janr mirnae nga. Mq khoer-aq, lawrlaf Aqda Aqpoeq Miqyaer aqyawf-a jawrduq nga. Mq khoertav jawr-eu laer aqdui ha uqdzan nar tov-aer ma lawrlaf. Mq khoertav jawr Aqda Aqpoeq Miqyaer-eu laer aqdui ha aer-eu teumirnae, lawrlaf mq khoertav-anr jir ni tsawrkaq taqbi geuf. Tiqjeq mirnae nga laer ngeur nar, lawr Miqyaer jawrduq-a. Mirtsaq tanqkhawr jir ni tsawrkaq taqbi geuf. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq aqkuir nawqdaq-a laer aertaq. Aernae-euq Yeqlursaqlaeq uqduq tiqnymr jir ni-euq, nawr Yeqlursaqlaeq jir ni-euq heujeq taqjanr laer tsawrkaq taqbi geuf laer aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer aqyawf Sanqpaq aqyawf uvlanr-eu jawrduq jawrzar pyeuf-a laer. Aernar, uqduq jir ni-euq aqdui ha lawr tsawrkaq geuf-eu taqngaeq laer, jeq janr mirnae, caerkanr aqdui ha caerkanr teu pyurlar paq-aer, nav-ir paq-aer aqdui ha maqjanr nya laer aertaq-euq. Teumirnae tiqjeq-iq tsawrkaq geuf maqbaw, aqdui ha jeq janr mawf-eu taef la. Yawtsaq yawdawr mr, yawmuiq jeq mr, yawdawr jeq mr, yawshawr jeq mr, tov lof mr le laer ngeur nar, aqdui ha tiqghaq-iq tsawrkaq maqmawf. Lawrlaf, aryamq keuvlar nar aqdui ha nae mr-euq shar-euq teu, lawr yawmuiq nga yawtsaq nga laer aqdui ha aqcawq siqler mae laer. Lawrlaf, nar tiqpov-aq nar, aqdui aqjeq janr ta, yawtsaq arcuiv mr, yawlaeq ghawqmyani mr. Aerkhawf ni aqdui ha yawmuiq mr-euq gar khoer aqcawq bisiq ler paq laer, yawlaeq mr khoer daef yaf mawf mirnae, ngar teulof mr lef laer aqcawq nae bi jamuiq-eu, aqcawq nae bi ciqhuiq mawf-eu, aqcawq nae-euq bi ja pyeuf mawf-eu, haeq khoerjeq kaf-eu yawmyaq mr aqdui ha tsawrhaqzaq lawrlaf. Yawqha yawmuiq arcuiv mr nar maqmuiq ghawqmyani mr. Aerkhawf ni-euq yawmuiq arcuiv mr khoer bingaeq-aer nae bi tmr nae, aqcawq bimawr ler nae, maqmuiq-eu mr-euq gar khoer, yawdoer mr-euq khoer, yawghae mr-euq jeq khoer, maqtsaq maqdawr ler mr-euq jeq khoer, daef yaf-eu gaqghae-eu nuiganr deuq jeq zmq mirnae Yeqsur Kariqsuq siqnya taq le. Teumirnae teulof nuiganr taqyawf laer-euq aertaq le. Teulof nuima taqngof laer lawrlaf, nuima yawdawr dawr laer taq, nuima yawshawr shawr laer taq laer aertaq-euq dawq pyeuf le. Lawr, aqdui tsawrhaqzaq lawrlaf, tsawrhaqzaq arnavni-euq daef yaf nya ma laer khawf ni-euq, aqdir dirma-aer tsawrhaq tiqghaq nae lawrlaf, bala tiqsiq laf laer jawr haw shaw nar, tsawrhaq teughaq jov ghae la laer siqlar ma. Lawrlaf, bala tiqsiq laf laer jawr haw nar, arnavni-euq iqbax maqnyawq laer, dawrcoeni ma laer, jeq mr khawf ni dawrcoeni ma laer, shawrjaev ma laer, laer-euq yawtsaq jeq taef mr ma laer-euq haeq teulof-euq nyaef-eu tsawrhaq bala tiqsiq byaeni jawr haw nar siqlar ma. Lawrlaf, teumirnae aqda guiqdawq nmr dawrcoeni ma, dawrcoeni mr daef ma laer, shawrjaev ni mr ma laer, yawmuiq daef mr ma laer aqda guiqdawq maqaer peuq nya. Lawrlaf, jeq janr mirnae aqda guiqdawq jir ni aqda guiqdawq nuima, aqda guiqdawq nuikhanr, aqda guiqdawq nuinoeq-anr maqghaqler-eu baqdanae, tiqpov aqnav yawqha nuikhanr, yawqha nuinoeq, yawqha nuima geufghae mr-eu baqdanae jir ni, lawr jaqmyawf maershuir jir ni-euq maqjav laer maqaer jav ma. Lawrlaf, teumirnae lawr yawqha yawtsaq le laer daef jir ni yawqjawr nav-euq maqngaeq, yawqjawr nav-euq maqngeur-awq ni-euq maqngaeq peuq nya. Yawqjeq mirnae nga, yawqhar yawqha siqnya luf le. Aerkhawf ni tiqpov aqnav lawrlaf, aqdui ha ngaeqtaq lof-aer maqjav nga ler-aq, yawqha gharduq mr maqngeur ni, aqcawq-anr bimuiq ler par aqjox-aer ya lavtsaq nga laer haeq teulof yajanr lar-eu jav mirnae lawrlaf, teulof yajanr lar-eu jeq jav mirnae, jir ni-euq maqngaeq peuq nya laer teumirnae aer-eu jeq ghae le. Nar Yeqsur Kariqsuq aqjeq aertaq nga. Teumirnae tiqjeq-iq tsawrkaq geuf-eu taqbi aer, tsawrkaq geuf-eu taqbi mr lawrlaf, nawmaf nae ngaeq-eu dawq-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur. Nawmaf nae mr-eu myawq teu-aq, tsaq nar tsaq ma, maqtsaq nar maqtsaq-eu heu taef-aer bi ghae. Dzer-eu deuq-aq, tsawrkaq kur ghae, aqcawq-anr bi pyaer caw ghae laer maqsiq-aer, aqcawq nae bi aer caw ghae laer maqsiq-aer, lof ngaeq-eu mr-eu deuq-aq teu-aq, maershuir taef ma laer, jaqmyawf taef ma laer maqngeur-eu gar nae, maqtsaq gar nae lar-euq taef ma laer Yeqsur Kiristu aqyawf ha haeq teulof-euq aertaq-euq dawq pyeufle, arlawq laq, aertaq-euq dawq pyeufle. Teumirnae aqdui ha lawr, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mawf taef ma lawr laq. Ardanq bae nae nae yawtsaq yawdawr mr lof-aer, aqdui arkhoer arpae keuvlar nar jir yawtsaq yawdawr taef mr, arsaq saqler nae keuvni yawtsaq yawdawr mr. Heu-aq Yeqsur Kiristu aqyawf ha nae daef yaf-eu daefjeq daefkawv pyeufle lawr, daefjeq daefkawv pyeufle lawr. Aerkhawf ni aqdui tsawrhaqzaq jeq nga, ardanq bae nae-aq yawmuiq muiq daef-a. Arkhoer arpae keuvlar shaw nar, orlo marlar pyeuf-ir, hae arsaq saqler nae-aq mqpar mawr shaw lawr laq. Yawqyaw jeq maqaer, yawqyaw jeq maqaer lawr. Saqkaqmaer hageuf-eu, ircuf shawr saqkaqmaer hageuf-eu teulof ghae jir ni aqda guqdawq aermawf ma. Ur, ircuf shawr nae mar-iq heujeq jer heujeq jer laer aqdui-aq laer shawr duidui mae lawr laq, shawr duidui mae lawr. Ircuf shawr ghaq-anr nae tiq khof nyiq khof laer jawr shaw nar, uqduq tiqnymr-awq ni lar-euq maqpar yamawr lawr laq. Uqduq tiqnymr lar-euq maqpar yamawr. Yeqsur mawr yurdzaq-awq ni maqjav lawr. Aqdui aqdui jawr jawr-euq haeq arsaq saqler nae-aq aqjeq ghae ta. Uqduq tiqnymr-aq gar jav-awq maqpar siqni pyeuf-ir-eu jeq pyeufle lawr, pyeuf-ir-eu jeq pyeufle. Heugar heu aqjeq aermawf-eu nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni aqdui ha mr-eu shar-eu aqdui-aq kuirtof deugar teu maqtsaq-eu jeq ma. Arlawq laq, maqtsaq-eu jeq le. Khoerdurni-euq zaqlanr ghofdae deuq-eu taef maqaer lawr laq. Aqda guqdawq ha-euq daefjeq daefkawv jir ni aer ma lawr. Yawqjawr navluf aqda guqdawq yawqjawr navluf aqjeq aer nga. Khoernae ba lawr, brother ma-anr arbof maeqnaeq jawr tiqjawr, nawmaf guqdawq aryamq yur nae tae ur laer aqcawq nae biciq pyeuf biciq pyeuf-aer-euq, yawrma biciq pyeuf nga laer naeq le. Tov lof biciq pyeuf lof-aer, guqdawq pyeuf-eu yawshuif nae taef-aer tov lof-euq taqbi ciq pyeuf. Nuishawr bae daeflaf-euq ngaq khof tser khof laer byanlar nae keuvni, aqcawq nae biciq pyeuf manr tsanr paq-aer daef. Nae nuishawr bae 20 khof 30 khof byanlar nae keuvni jir ni-euq lawr laq, aqcawq nae-euq binoeq muiq paq-aer, aqcawq nae-euq lawr laq, biciq manr paq-aer daefnya paq-aer laejae laer-euq lawr, yawqjawr navluf dur aer le. Aqjeq jawr mirnae nga laer ngar tiqjeq nar, ur, guqdawq pyeuf yawshuif ni-aq khoerjeq jer heujeq jer laer maeqshi aer-euq, aqcawq nae ciq pyeuf gar jir yadaq, yawqhar yawqha jir ni dawq ardzaeq ngaeq dzeur-eu jir ni jav le. Hae, daef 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 nar, ngaq khof khof laf laer daef byan laf shawr nar, khoerjeq jer heujeq jer laer maeqshi aer, aernar, yawqha nae ngaeq gar maqmr keuv nyani pyeuf-ir pyeuf-aer-euq ghae ghae-aer-euq pyeufluf-eu ghawqmyani jav le. Arlawq laq, teumirnae aqdui ha nae ngaeq dawq-aq lawr laq, tsaq nar tsaq le, maqtsaq nar maqtsaq, ngeur nar ngeur le, maqngeur nar maqngeur laer lawr laq, aqdui ha heulof-euq dawq ngaeq nae khawf muiq, mrmyawf mr khawf muiq, aqdui ha lawr laq, yawmar mar laer, yawtsaq tsaq laer, yawcir cir laer, aqdui ha ngaeq nya tmr nya-eu tsawrhaq pyeufnya paq-aer laejae kar-euq. Jaqmyawf maershuir ngaeq-eu tiqjeq mar-iq, mr-eu tiqjeq, ngaeq-eu tiqjeq mar-iq, daef-eu tiqjeq laer teulof maqbi pyeuf ni. Aernae, aqdui ha-euq jaqmyawf maershuir aqcawq maqbi siqnya lar gharduq laer, aqdui ha laer aqcawq nae binoeq muiq paq-aer, mr haw-eu dzanr haw-eu daef haw-eu laer maqsiq-aer, teulof-euq lawr mr haw daef haw aer-euq daef daef-aer-euq yawqhar yawqha jaqmyawf maershuir shuir shuir-aer-euq lawr laq, maqdaef paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnan luf nae bi dzae naeq-awq. Aqmeq.